suimilam 11 ah kan i pum lai tiah i thanh a si cang caah khan zeikhawm si ah a caan a tlin cang caah aa rak i pummi vial in kan caan kan thawk hna lai. Kan bulletin te kha chikkhat te vun zoh ṭhan ta usih law. Secretary thawngthanhnak a tang te ah khan senior CE senior pawl thlahnak program a rak um te lai. Mah kha CE lei nih an rak kan hruai te lai. Cun Baibal relnak kha kan fanu Mai Van Sui Par nih a kan hruai te lai. Dawtin Muai ka si loin, Pi Dawtin Muai ka si loin, mah te kha program a thlengmi si lai. Uh, ka ruat i zeidah cang hnga ti khin ka ruat. December 19 ah khan thawngṭha chim an rak ka thia i nazi 11 ah kan i pum. Nihin chairman an ka thiah ṭhan i thla ni kua ah 11 ah kan i pum ṭhan. Zeidah cang ti khi ka khuaruahhar ngaingai. Cun ani veve he khuaruahhar simi cu kaw holh kan i hlan si cun a thu san taktak mi zei si ti ahcun ni 19 kha le bupi meeting um. Nihin le bupi meeting um rih hoi. Zei thil le cang ma hi ka ti ka khuaruah zong har timi te kha capo biatak phun in vun chim ta ka duh. Hramthawk thlacamtu le praise and worship a kan hruaitu ding kan fale kha cungah le music tumtu kha cunglei kai ding kan sawm hna. Baibal ca ka rel lai, ka rel dih in hramthawk thlacamnak ka vun peh te lai. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa sal hna, a min cu thangṭhat u. Bawipa inn chungah a dirmi hna kan Pathian hmunthiang ah hmunthiang chungah a ummi hna a min cu thangṭhat u. Bawipa cu a ṭhat caah thangṭhat u. Zaangfah thiammi a si caah a min cu hla in thangṭhat u. Kan tlangtar ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Thla kan cam hna lai. A ṭha tukmi kan biakmi kan Pa kan Pathian, na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, vawlei nih a chuahpimi tlangrai ṭhatlo, zawtnak, thihlonak, ngaihchiat khuaruahvan sannak vialte chungin na fale, na mi na fa, tuzing ni biakinn a phan khomi vial minung na kan phanter, na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, sunpar lianngannak vialte cu nangmah ta si zungzal ko seh. Bawipa, tuzing caan zongah thonghnih le kum 22 January a zan hnihnak caan ṭha caan sung zong na kan pek rih caah an cungah kan i lawm. Na min kan thangṭhat ko. Tuzing caan zongah nangmah thangṭhat ding caan kan thawk cang lai. Kan caan a hram thawk in a lai dong tiang nangmah sunpar lianngannak he kan telpi law kan caah ṭha bikin khua kan khang piak law nangmah nih lai kan rel law nangmah nih kan hruai ko sawh. A kan tlantu kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Damnak he lam kan hruai tuzing chan zong amah thangṭhat khawhnak chan ṭha kan pe ṭhan tu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu cu Bawipa ṭihzah buin dir khomi kan dir lai. Bawipa thangṭhatnak in kan chan kan run hmang hna lai. Nifatin in second tema Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Khuadei caan le zan caan zongah Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Harnak caan ah vuiva loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Retheih caan ah vuivai loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Thangṭhat zungzal Bawipa Pathian cu thangṭhat zungzal velngeitu kan Pa. Nifatin in second time ah Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Khuadei caan le zan caan zongah Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Harnak caan ah ngaihchia loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Retheih caan ah vuivai loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Thangṭhat zungzal Bawipa Pathian cu thangṭhat zungzal velngeitu kan Pa. Hallelujah. A nungmi Pathian. Hallelujah. Sunpar chin ko seh, thangṭhat zungzal. Bawipa Pathian cu thangṭhat zungzal. Velngeitu kan Pa, Hallelujah. A nungmi Pathian, Hallelujah. Sunpar chin ko seh. Jesuh Khrih kan min. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a nei kha philh hlah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte ka ngaithiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka ruahnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, teitu a si. Maw ka nunnak. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka. kha philh hlah. Ka sualnak vialte ah ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Ka sualnak vialte a ka ngaithiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaithiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dum le khuari hna nih khin na thil ti khawh. Pathian nih a Fapa kha chuah hin lo in keimah ca thi awkah run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phung. Vailam cungah ka sualnak kha phung. Sualnak chungin ka luatnak hnga thi. Sualnak chungin ka luatnak hnga thi. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a ra ṭhan tikah. Thangṭhatnak he Khrih nih a ra ṭhan tikah. Lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Cun a ka kalpi lai. Khi tikah a hmaiah kun in ka biak lai. Khi tikah hmaiah kun in ka biak lai. Pathian na lianngannak kha ka chim lai. Nangmah kha ka chim lai. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh, kan zate kan ṭhu hna lai. Tu bantukin nithiang ni dam le lawm tein kan phakter ṭhantu kan Pathian hmasabik a min thangṭham ko seh. Nihin hi tlangrai zong cu kan community le kan khua tam pah ti si. Cu khawh cun chun 12 bak ah kan pum tawnmi kha meeting um lai ding si caah khan 11 ah pumh a si lai tiah thawngthanh si ko na tein a vun thei deuh lomi le sau deuh itmi kan um pah rua tlawmpal te kan tlawm deuh sihmanhsehlaw an rak kan chuah hnawh pah ko lai ti zong hi zumhnak kan ngei. E nan cung a lawmnak tampi kan ngei. Pathian nih kum thong hnih le kum 20 le kum hnih zong dam le lawm tein kan phakter. E thawngthanhnak ding hi chinchiah ding cu um pah cu hlan cu ka vun lu hlan te ah nihin hi tlawmpal te vun chim ṭhan ka duhmi cu tukum hi i thim kum a si rianṭuantu thar hlun thlennak kum a si. 2021 i Time Magazine nih Person of the Year an pekmi hi Elon Musk i Musk i ani hi Tesla a ngeitu kha si. Thil thar vawleicung ah thil thar ani hi thil thar ngai thong ni kum 20 kum khat ah a chuahpi i vawleicung ah rum bikmi zong si nan hei tampi ka chim ti lai lo. Chim duhmi cu 21 chung zong ah hin kan Khrihfabu ah mino lei nih siseh, CE lei nih siseh program nan kan ngeih piakmi tete hi idea thar tete tampi nan chuahpi. I kha bantuk khan Khrihfabu chungah idea thar tete kha tampi kan herh. Thil thar tuah bal rih lomi, tuah kel mi khi si loin tuah rak tuah bal theng lomi a dang deuh tein caan vun hmannak hei ti bantuk te zong hi Pathian thlarau lei zong in siseh, pumsa lei zong siseh tampi kan herh. Kan mino hna, CE hna, hruaitu le mino hruaitu hna nan dihlak cungah kan i lawm. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in 22 zong ah hin idea thar tampi Pathian kan thangṭhat nakhnga kan Khrihfabu caah nan chuahpi nakhnga sawm kan in duh hna. I cu ve bantukin thong hnih kum 22 cu 21 chungah khan kan thlen kan hruai ning zong kha kan thlen cang i brand new bak si ve lai. Kan rak hman bal lo bak mi kan tonghtham bal ri lo mi hruai ning in kan hruai cang lai ti kha rak chah si. Cu zong cu 22 cu thil thar bak Christmas lai angki thar kan hruk bantuk te khin 22 cu Khrihfabu kan kal ning zong ah hin kan hruai ning hi phundang bi khin vun kal te lai. Cu zong cu kan pastor te nih kan hruai lai i orientation tampi zong kan tuah te lai. Cu zong caan zong cu kan vun than te lai i a hleikhun in aa thleng mi cu board le ministry ti bantuk min i auhnak hi tu hi kan ziak pah cang. 22 in cun department timi kha cu thlau bak kan thlau cang lai i board le ministry timi lawng te khan kan kal cang lai. Cu hmanh ahcun Khrihfabu hruaitu cu pastor si lai ti kha si department kan rak ti tawnmi board le ministry vialte hruaitu zong kha pastor si lai ti lawng te kha a vun si cang i kan kal ning hi tampi vun i thleng lai kha khan dawi khawh i zuam ko hna usih ti kha sawm kan in duhmi hna a si. E thong nihin hi hika hin angki hi nan vun an vun bah i zeiruang dam hi minung lo in angki aa bah hnga ti hi a khuaruahhar mi zong kan um len lai. Angki zong long aa bat i minung an ṭhu lo. E hi kong he pehtlai in lawmnak bia vun chim ṭhan ta kan duh. Nizan ah CE senior senior CE board chungah umnak in atu hi youth ministry ah rak luh dingah nizan ah minung 22 thlahnak tuah a si cang. CE lei nih an thlah cang hna i mino nih nihin hi an don hna ding si. E kan fale kan nau le hi kan in bochan ko hna. Nanmah hi hmailei Khrihfabu ah hruaitu taktak cu nan si te ko lai. Idea thar te a chuahpi ding mi le aa pumpe ding cu nan si te ko lai. American ah rumnak cazin khi an tuah tikah high school a dih lomi hna nih hin cu zat cu hmu hna seh timi hi a rak um. Cu cung cu hmu khawh si lei lo. High school a dihmi nih thong cu zat hmu hna seh timi an an rate te khi um ve. Bawi a lami graduate cangmi nih cu zat hmu hna seh timi khi rate an tuahmi khi um. Cucu cucu a dawi si ko. Zei kanmah pawl assembly line i a dirmi pawl nih hin high school a dihmi an hmuhmi khi zeitihmanh in hmuh khawh si lo. An rak thiam tuk. High school a dihmi nih an hmuh hnga dingmi khi graduate mi pawl nih BA pawl nih an hmuhmi nakin tam deuh an hmu kho lo. Kha bantuk khin line khi an rak tuah dih i kan Khrihfabu chungah cathiam nan tam deuh paoh si ahcun income tam deuh nan ngei thluahmah lai. Rian nan ṭuan lai, income tam deuh nan ngei lai. Assembly line i a dirmi pawl nan pa le cheuhra cheukhat kan pekmi nakin a let in a pe khomi nan si te lai. Kha tikah kan mino vialte hna nanmah nih Khrihfabu chungah involve tampi nan tuahnak thawngin Khrihfabu peknak lei in cheuhra cheukhat zong hi high school tam deuh kan dih lai, kan thawhlawm a karh lai, graduate mi tam deuh kan um lai, kan thawhlawm a karh lai ti hi nan pale nih cun kan ruahchan ko, kan in bochan ko hna. Peknak lei zong siseh, i pumpeknak zong siseh ti zong kha tam deuh vun chim ka duh. Ka lawm. Thawngthanhnak lei kan lut lai i lawmhnak bia si graduation ah aa tel khomi nan dihlak nulepa cung kan i lawm ṭhiamṭhiam. Cun rawl ul thlacamnak a kan ngeih piakmi kan nu le kan pa le nan dihlak cungah kan i lawm. Khrihfabu caah nanmah le nan pahrang thlacamnak in thlacamnak in Khrihfabu nan dirkamnak cung kan i lawm i thla rak kan campiak peng ko u ti zong kha nawl kan in duh hna. I atu pum dih bak in meeting um lai, bupi meeting um lai, innleng ah minthutnak kan chiah cang, a thu cangmi nan dihlak cung kan i lawm. A thu ri lomi nan um si ahcun pum dih bak in innleng cabuai cungah khin minthut colh ding in kan i nawl hna. Pum a dih bak in hall lei ah kan lut lai i kan ei hmasa lai. Kan pawṭam lai caah khan kan ei hmasa lai i ei khawh in meeting kan thawk te hna lai ti kha meeting tuahnak he pehtlai in vun than hmasa kan duh. Nihin hi quorum um ding si caah khan zaangfahnak tein aa pummi vialte hohmanh ṭintak lo tein cun min zong kha thut dih ding in nawl ṭhan kan in duhmi hna si. Thla ni 15 hmaizarh zarhtani khi a hlun le thar thlennak in charpennak um lai. Gym ah khin si te lai, chun 12 ah kan thawk lai. Thaw tein kan kan dang ṭheo lai tiah kan zumh. Pawṭam cia tein ra ko u. Sual lai lo. Khakha inn chapennak kha thla ni 15 a si te lai i Thla ni 29 tu ah hin bulletin ah nan hmuh cang bantuk khan orientation um lai. Tunai aa thlengmi vialte kha orientation lo in kal khawh dawh khi orientation lo in kal kha siarem deuh si lo caah khan pastor te nih an kan hruai lai i orientation ṭha tein kan ngei hmasa lai. Thla ni 29 a si lai i aho pawl dah kai lai ti zong kha a hmaizar ah khin than ṭhan khawh kan i zuam lai. Cu vial cu kan than khawh mi si law nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Si lei in caan tlawmpal te kan rak la ta hna le ka nau le pawl kha ka zong rak dir dih ko law. Caan ṭha kan petu kan biakmi Pathian min thangṭhat ko seh. Tuni chun caan zongah hika zawn ah hin ni zan ah khan CE graduation kha kan ngei cang kan thlah cang sinate ka zawn ah hin bupi le zapi hmai ah kan CE pawl kha donghnak rak thlah kha kan duh. Nizan zong nu le pa rak chuak khomi zong lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu ka zawn hi nizan 22 an si CE pawl a dih dingmi hi nizan kha 15 lawng an chuak kho i atu hi 10 lawng an chuak kho. Ani zuk pheu thlama chinchin. Mino lei an kal tik zongah mino lei ah hleikhun in an i pek chinchin dang ha nu le pa zong nih thla kan campi ve u ti kha zaangfak an nawl duh fawn hna. Annih hi ni kum ah khan thlah ding an si cang, mino an rak si ding kha si cang sinatein kum thong hnih le kum 20 ah khan COVID ruangah Sunday school le vei zong kha ṭha tein kan rak kai kho hna lo caah khan nikum kum thong hnih le kum 20 le kum khat lawng khan ṭha tein khan a tling te kan kai dih hna e tu tukum he kan thlahmi kha an si. Hi vialte hna he CE an si e senior tu cu mino sinah an si cang lai e zaangfahnak tein kan mino pastor le kan mino chairman kha rak don ding in ka zawn hin kan rak sawm hna. CE pawl, senior pawl mino sinah an kal cang lai. Mino zong nih nan nau le nan ṭa nan far bantukin rak zoh khan rak umpi hna u law mithmai zong zoh thiam lo in le an ṭhutdir thiam lomi zong tampi um lai sihmanhsehlaw nanmah kan u le te nan um caah kan hna ngam. Nanmah nih a ṭha nan den ding in rak ṭhi hruai hna u timi kha zangfak an nawl duh fawn hna. An pumrual cu ṭha bak sinatein caan caan cun ruahnak bantuk a si lomi zong kan tampi lai. Mah kha dawtnak te he hngalhthiamnak kaupi he rak kan ngeihpiak zungzal ko ti kha zaangfak an nawl duh fawn hna. Atu cu an pumpak pakhat tete in an min kan rak auh hna lai e. Mah cun kan kut kan beng rih lai lo, an zapi te a dih tik lawng ah khan kan kut kan beng te hna lai ti kha kan sawm duh fawn hna. Pakhatnak bik ah Thong Lian Hmung. Jamie Cung Cin. Gideon Thang. Karina Siang Men Tial. Vilta Chin Boyfriend. Lydia Song. Van Sui Par. Van Sui Par he college a kai cangmi si. College a kai cangmi a Sunday school a kai rihmi cu amah lawng si vawlei cungah cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Ringmawi. Dot Ri Iang. Miriam Sung. A dang a tangmi kha cu hmaizarh lei ah mino sinah nih rak fonh dih te lai. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu cu kan CE chairman sinah caan tlawmpal ka rak peknak caan si lai. Hi bantuk caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pathian hmasa bik ah amin thangṭhat si ko seh. Thong hnih le kum 20, kum 20 le kum khat chung kan cawlcanghnak kip ah sia siama te a retheimi vialte nan cungah lawmnak tampi ka ngei timi kha CE chairman in chim ka duh i cun siangngakchia vialte nan cung zongah khan lawmnak tampi ka ngei timi kha chim ka duh. Atu caan ah hin a donghnak kan in thlahnak hna a si i cucaah cun nizan zong ka chim cang. Hi kan in thlah cang hna tikah hin nanmah sinah hin let the people see God on you timi kha chim ka duh. Cu chim ka duhmi cu nan muihmai ah hin le nan pum cungah hin mi vialte nih Pathian hmu hna seh timi kha chim ka duh. Cucaah cun I'll say again, I don't want to see any people around in the back playing the phone or playing the game or a, hall, the, a hallway. But I want to see you guys all, everyone in the, on the stage or on the pulpit. So chim ka duhmi cu a karlak te ah hi ṭhutnak a hnulei si loin khatalei khatalei si loin hi a cung te ah hin hmuh peng kan in duhmi hna ti kha chim ka duh. Cucaah cun congratulation all nan cungah kan i lawm tuk a cohlangtu mino nan dihlak cung zongah kan i lawm i zeitikhawm si zongah kan fale hi ngakchia deuh an si cucaah cun anmah hi bantukin hmailei hla nan cawn tikah an ba te nan ṭhutter hna lai lo nan karlak te kan rak ten hna lai timi kha nawl kan duh hna. Culo ahcun an ning a zak lai cun ruahnak phunphun um lai cucaah cun ṭha tein kan zohkhenh piak u law hmailei ah hmunkhat te rian kan ṭuanṭi hna lai timi kha a donghnak ah chim ka duh nan za te cungah ka lawm. Hallelujah. Hallelujah. Tuchun a tlang thiang ah amah thangṭhat ding in a chuak khomi nulepa, ulenau, fanu fapa nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi bantukin tlangrai a hran taktak lio ah inn kip ti awk in tlangrai nih a kan tlun lio ah hi vialte minung kan in hmuh khawh rih hna hi ka ruahnak lengpi a si. Bawipa nih damnak in pe ko hna seh, tlangrai in luatnak in pe ko hna seh. A dam lomi vialte zong a rauh hlan ah Bawipa nih damnak in pe hram ko hna seh. Cun khika i ṭhummi kan fale zong kha zaangfahnak tein tanṭim in chuah ti lo ding i a dih tiang nan um ding in kan sawm hna. Nan siate nih an in chim cia ko lai hna na tiin. Cun tuchun dah CE lei in senior an rak thlah hna i mino nih an dawnmi hna kan fanu kan fapa kan dihlak in dawn ṭhan ta hna usih. One more time. Congratulations. Bawipa nih lam in hruai hna seh. Khrihfabu caah mino caah suttung ṭha, pangpar ṭha, Khrihfabu a dawhtertu, huham a ngeitertu, Bawipa sunparnak a langhtertu fanu fapa ah Bawipa nih in ser hram ko hna seh. Sile a tawi khawh chung tein keimah caan ah ka hung lut ta ve lai. Bible cawnnak kan hun pe lai. Tipil innak water baptism kong kha kan hnu zarh kha kan thawk cang. Kan hnu zarh ah khan a tlawmpal te hi baptism timi a sullam zeidah a sawh duh timi kha a biafang sullam te lawng kha kan chim i zeidah a duhnak a si i zeidah a sullam a si i a theology kan ti lai mu hi tipil innak nih hin zeidah a hmuhsak zeidah kan tuah hnawhchan ti pawl kha khi an hnu deuh ah kan chim te lai kan hnu zarh ah khan cun a biafang baptism timi a biafang i sullam te lawng kha ka chim i kha a sullam kha a dihlak in phum dih timi khi a si ti chungah a dihlak in phum dih timi kha a sullam taktak a si ti kha ka hun chim ta duhmi a si. I tun nihin chun ahcun hi baptism timi water baptism tipil innak hi Bible cahlun ah a um maw timi kan zoh lai. Biakam tha biakam hlun ah hin hi tipil innak hi kan hmu bal maw a um maw a chim tal a chim bal maw Biakam hlun ah tipil a ingmi an um bal maw? Aho tal nih tipil an rak ing i aho tal nih tipil an rak pe bal maw ti kha hun chim ka duhmi si. Bible ca chungah hin Biakam Hlun ah Genesis, Genesis in Malakhi tiang ah khin tipil innak pakhat te hmanh um lo. Tipil pe ing u ti zong um lo i tipil pe u ti zong um lo i nan ing hrimhrim ding si timi zong um lo i tipil innak kong zong pakhat hmanh um lo. Hi tipil innak hi Biakam Thar lawng ah um. Jesuh a chuah lai lawng ah hin um. Jesuh a chuah hlan ah tipil petu Johan nih lungthlen hmelchunhnak caah tipil a pek hna i cu in cun Jesuh hrimhrim kha tipil a rak ing ve. Biakam Thar lawng ah tipil innak um ti kha hun fianter ka duh. Cucaah Biakam Hlun ah hin tah zeidah a um? Tipil innak kong he pehtlai in Biakam Hlun nih hin zeital a chimmi a um maw? Aa pehtlaihmi um maw? Zeital a chim chungmi, zeital kan hmuh khawhmi um maw ti kha ka hung lut ta lai. A pakhatnak ah Noah kong ah hin a lang. Noah hi Genesis a ngan pasarih a hme 17 in 23 tiang ah hin Noah kong kan hmuh. Noah hi Bawipa nih lawng ser, vawlei hi ti in ka phum lai, ti in ka phum lai caah lawng i ser law nan luat lai ti kha Bawipa nih Pathian nih hin Noah kha a fial i lawng a serter. Noah nih lawng a sermi hi ti kam ah a ser lo. Tlang cung bak ah a ser. Tlang cungah Noah nih lawng a ser ca hin khuami pawl nih mihrut pa, mihrut pa an ti lengmang nak kha si. Midang cu lawng an ser tikah ti kam ah pe an ser cu. Ti kam ah pe an ser an ser i ti chungah pe an nam i an va peih cu. Nang cu tlang cungah tlangpar bak ah lawng na va ser cu vawlei cungah um bal lomi si a phung si lo. Tlang cungah tlangpar ah lawng ser phung si lo zeitindah ti chungah na va chia lai an ti i cun an pawngkam ah ti zong um fawn lo tikah mihrut pa an ti mi khi si. A pial sual cang hi pa hi tiah khuachung mi pawl nih hin an ti i a chimmi bia hi an zum kho lo. Bawipa nih hin vawlei hi ti in a ṭawl lai, ruahpi a surter ni 40 ruah a sur lai i vawlei hi ti nih a vuanh lai, cucaah lawng ser u ti hi Noah nih a chimmi hi ahohmanh an zum kho lo. An ram ah ruahpi sur bal lo, ruahpi a sur bal lo tikah ruah a sur lai i vawlei hi ti nih a rak phum lai timi hi an thluak ah zeitik hmanh an chia kho lo. Cucaah Noah nih hin lawng a ser i lawng a ser dih. A ser dih in ruah a hung sur taktak. Ni 40 chung ruah a hung sur, cat loin ruah a hung sur i ti kha a hung kai thluahmah, a hung kai thluahmah. Bible ca nih timi cu ti hi an tai caan tiang a phanh hmanh ah hin an i ṭhi, an i um, an ding, an ei rih a ti. Hihi a hung si lai ti hi an zumh kho lo ti. Ti an tai caan tiang a hun pil hmanh ah hi an lung a khong rih. Khuaruahhar minung an si. An lung a khong rih. Vei an thin caan tiang hrawng a hun phan tikah ngakchia pawl cu a pil cang hna tikah upa pawl nih khan ngakchia kha an cawi hna i an liang an khin hna ti si. Khati khan a kai thluahmah a kai thluahmah i a donghnak ah inn vialte a phum dih. Tlang kha a kai thluahmah i Noah nih lawng a sernak tlangpar a hung phan. Cun tlangpar cun ti kha a hung kai deuh thluahmah tikah tlang in van lei tiang kha pe 20 tiang ti kha a kai rih ti si. Ti kha cuticun a kai rih tikah Noah lawng kha ti nih a vuan i Noah le a chungkhar minung pariat kha cu lawng in cun an luat a ti i sermi thilnung vialte an thi dih. Thilnung vialte pakhat hmanh nganh lo ding in Bawipa nih thah dih a duh hna caah zei bantuk minung hmanh nih luat khawh lo ding in tlang tiang ti nih a phum dih pin in pe 20 tiang a cungah a kai rih tikah zei bantuk minung hmanh an luat kho lo, an nung kho lo ti kha a si. Cucaah Noah le minung pariat cu hi lawng sernak in lawng chung in an luat hi tipil innak hmelchunnak a si tiah Baibal thiamsang pawl nih an chim. A pakhatnak, mah khakha Baibal thiamsang nih an chimmi lawng kha si loin Peter kuatkhatnak dal thumnak nih hin zeitin a ti rih tiah cun Peter kuatkhatnak nih hin fiang tein a chim. Dal thum cang 20 le cang khatnak ah zeitin a chim kan ti ahcun cucaah sorry Dal thum cang 20 le cang khat Cucu atu i nanmah an khamtu hna tipil innak a rak sawhtu hi a si. A cung deuh in ka hung rel lai. Cu thlarau, cu thlarau hna nih cun Noah nih tilawng a ser lio i lungsau in Pathian nih a ngan hna lio ah khan Pathian nawl cu an ngai duh lo. Lawng chungah a lutmi mi tlawmte minung an dihlak ah pariat hna kha ti chung cun khamh an si i cucu atu i nanmah an khamhtu hna tipil innak a rak sawhtu hi a si a ti. Hihi theologian nih an chim lawng si lo Peter hrimhrim nih hin Noah nih Noah le a chungkhar minung pariat lawng chungin an luat hi tipil innak hmelchunnak a si tiah theologian the great theologian simi Jesuh hnu zultu Peter nih fiang tein a chimmi kha kan hmuhmi si. Ka caan a dih ṭhan huai cang. Tang khat te lawng ka chim rih, A lawng ka chim rih. B ka nawl lai i ka ngol colh lai mu. Moses nih bawm chungah Moses kha a nu nih bawm chungah a san i ti chungah a chiah. A vuan i Faro fanu nih a char tikah nunnak a hun hmuh ṭhan kha Moses cu ti ah tipil innak in a luat i Amah kha tipil innak hmelchunhnak a si tiah theologian pawl nih an ti. Moses ti chung i a vuan i bawm chung i an sanh kha tipil innak hmelchunhnak a si tiah an ti. Exodus a ngan pahnih a hme pakhat in pahra tiang a si. Hmaizarh kan peh ṭhan te lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sile kan zapi dir in number 38 hrom hna lai. Zeithil paoh tlung hmanhseh Bawipa aa zul ko. Lam kha mui hmanhsehlaw Bawi cu aa zul ko. Ral nih an in leng i ṭih ah ngai hmanhseh Jesuh sin tal ahcun ṭih awk a um lo. Ṭha in hmailei ah kal tuah. Nang thazaang thar chin ko seh, chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dongh tiang an hruai lai. Khuazei na kal hmanh ah Bawipa kha zul ko. Muihnak le harnak ah lam an hmuhsak lai. Amah ceunak ning ah lam aa ceuter lai. Thetse ram vialte kha a parter dih lai. Vanṭha in hmailei ah kal tuah. An Na min upatnak seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pathian ṭihzahnak in kan zapi tein kan tian hna lai i ka ngei vialte pe hman ning law timi kha kan sak hna lai. Ka ngei vialte pe hman ning law, laksawng a tam tuk bal lai lo. Pathian sin thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, Bawipa, a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak vialte a zungzal na ta si ko seh. Thangṭhat a tlakmi kan Pathian, biak awk a tlakmi kan Pathian, Jehovah Jireh kan Pathian, a sunglawi tukmi kan Pathian nangmah lawnglawng kan i ngeih caah kan i lawm tuk ka Pa, na min thangṭhat si ko seh. Na fale nifatin kan nunnak ah kan sualnak le kan palnak rel cawk lo he lam na kan hruai i na kan kilven na kan zohkhenh i ka Pa harnak tampi chungin na kan luatter i na kan khamh i dam le lawm tein tuzan lei chan zongah na tlang thiang zongah nangmah na min thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi zong na kan phakter ṭhan caah na cungah lawmhnak bia kan chim. Ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Nifatin te kan nunnak ah ngandam thluachuahnak na kan pek, ṭuan kawl khawhnak na kan pek, ei khawh din khawhnak na kan pek. Ka Pa na thluachuahnak hi kan caah hin a za hringhran. Hi tluk dok dawt awk a tlak lomi na fale na kan dawt ko bu ah na fale nih hin a caan ah hin na dawtnak hi kan theithiam lo i hnulei ah hin kan i chi tawn. Ka Pa kan sualnak vialte kan ngaithiam hram ko mu. Atu zan caan lei zongah ka Pathian na sinah kan rat tikah nangmah sinin kan hmuhmi chaw a tlawmpal te zong na sinah kan rak put ṭhan cang. Thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission in siseh, a dangdang department in ka Pathian na hmaika a rak chuahpi tu hna an cungah a thar in na thluachuahnak tlung hram ko seh law nifatin te an rianṭuannak le an kawlhawlnak le an khuasak an tuknak zongah ka Pathian nangmah nih lamhruai hna law thluachuahnak he umpi zungzal hram ko hna tin an caah thla ka campiak hna. Tuzan caan lei i kan thlacamnak, kan chaw kan nunnak, kan can kan zeizong vialte zong nangmah kut ah chan in a kan khamhtu kan Bawipa Nazareth Jesuh na min lawmnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Tu bantukin caan ṭha kan hmuh khawh ve caah tampi ka lawm timi kha chim ka duh. Tu ka sak ding cu kan hal lomi thluachuahnak ti si lai. A caan ahcun vawlei hi ka zoh ah lung a dong ton. Jesuh Khrih nang tel lo in cun sualnak hna le ngaihchiatnak phuntling nih an kan selh tawn. A caan ahcun ka hrum tawn i Maw Bawipa nangmah lawng kan hngak Maw Bawipa nang lawng hi kan duh bik. ko. Kan hal lomi thluachuahnak nitin in ka ton tawn i harnak zong hi na hmai hmuhnak vawlei mi hna an kah in soiselnak le thangchiatnak nitin kan hna a phan tawn i lungdongh caan zong a tampi ngaihchiat caan zong a tampi thlarau thianghlim nangmah kan song Maw Bawipa nangmah lawng kan hna ngamnak Maw Bawipa nang lawng hi kan duh bik ko kan hal lomi thluachuahnak nitin in ka ton tawn i harnak zong hi na hmai hmuhnak. Mithiang mi hna kan nehzul a caan ah lung a dong ton sual kip punak lam thluan a si kir kho ding kan si lo tap bang kho ding kan si lo Bawipa ka dir kam peng ko Maw Bawipa nangmah lawng kan hna ngamnak Maw Bawipa nang lawng hi kan duh bik ko kan hal lomi thluachuahnak nitin in ka ton tawn i harnak zong hi na hmai hmuhnak mah thangṭhat hi ka rawl thaw bik mi le duh bik mi nangmah sunpar pek hi a si sualnak vialte ngaithiamtu zaangfah tlak lo zaangfahtu ka thi hlan tiang ka thangṭhat lai Maw Bawipa nangmah lawng ka hna ngamnak Maw Bawipa nang lawng hi kan duh bik ko kan hal lomi thluachuahnak nitin in ka ton tawn i harnak zong hi na hmai hmuhnak harnak zong hi na hmai hmuhnak. Ka lawm, Bawipa nih sunparnak co seh. Tu Bible reading ah dir bu in kan sawm hna. Tu kan rel dingmi cu Korin kuakhat a ngan pali in pakhat in 21 tiang. Kannih cu Khrih sal Pathian biathli kan tuah kan ruah awk a si. Cu bantukin thilkeng fialmi a rian biapi bik cu a bawipa sin i zumhawktlak te i um kha a si. Cucaah cun nannih nih ka kong nan rak ka theih lengah khan ka zei a fawi lo. Vawlei cung biaceihnak zung zong nih ka ceih hna sehlaw ka zei a poi lai lo. Keimah hmanh nih keimah kong hi kaa ceih kho lo. Ka chiaṭha thleidannak hi a thiang ko, asinain cutiin a thiang ko ti tikah hi sual lo tinak a si lo. Ka cung i a bia khiaktu cu Bawipa kha a si. Cu a si caah a caan a phak hlanah ahohmanh na sual na thiam va ti hna hlah u. Dawtnak biaceihnak cu Bawipa a rat tik lawnglawng ah a si te lai. Zeicahtiah mi nih an lungthli tein an rak i timhmi le a muihnak ah an thuhmi an biathli vialte kha amah nih cun a phuan dih hna lai i cu tikah cun mi vialte nih hmuh awk an i tlakmi thangṭhatnak kha Bawi sinin an hmu cio te lai. Ka u le ka nau hna, nanmah ṭhatnak ding caah hi thil vialte hi Apollo le keimah kong in kan chimh hna. Hi bantukin kanmah pahnih kong tahchunhnak ah kan lakpiak hna cu phungleng lonh hlah u ti tawnmi kha a sullam kan hngalh khawh hna caah a si. Ahohmanh thangṭhat hlei hna hlah u, ahohmanh namh hlei hna hlah u. Midang nakin cungnung deuh ah aho nih dah an ser? Pathian pek a si lomi nan ngeihmi zeital a um maw? Cucaah cun nan hmuhmi cu a lak in hei hmu hlah u law zeitindah nan i porhlawt khawh? Nan herhmi paohpaoh cu nan ngei dih ko. Nannih cu nan liang in nan rum ko cang. Nannih cu siangpahrang nan si cang. Kannih bal kan si lo. Siangpahrang hei a si taktak u law ka hei duh dah. Kannih zong nan sinah siangpahrang kan si ve hnga. Kannih lamkaltu pawl hi Pathian nih nauta bik ah a kan ser ko rua tiah ka ruah. Zapi hmai i thah awkah sualphawtmi van le vawlei le vancungmi le minung nih zoh nuam men i hei hman awk khi kan si ko rua. Kannih cu Khrih ruangah mihrut kan si. Nannih tu cu Khrih cungah mifim nan si. Kannih cu kan der, nannih cu nan ṭhawng. Kannih cu nautatnak kan hmuh, nannih cu upatnak nan hmuh. Nihin tiang hrimhrim hin rawlṭam le tihal in kan vak. Hi le puan tlek fiamfum in kan um. Khua khat hnu khua khat kan vak lengmang. Kan paw i umnak dingah kan kut in fak piin rian kan ṭuan. Chiat an kan ser tikah thluachuah le vanluh kan pek hna. An kan hrem tikah kan in, biaziar in kan ti kha bia nem in kan leh hna. Kannih cu kut hnawmhnak puanchia kan si ko. Nihin ni tiang hrimhrim hi vawlei cung hnawmtin phor kan si ko. Hi tiin ca kan kuat hna i nan ningzak seh ti ka duh caah a si lo. Ka dawtmi ka fale taktak bantukin cawnpiak kan duh hna caah a si. Zeicahtiah Khrih chung i nan nunning ah hin zohkhenhtu cu thonghra hmanh ngei hlah u law Pa cu pakhat lawnglawng nan ngei. Thawngṭha nan si i ka ratpi thawngin Khrih Jesuh cung i nan nunnak ah hin keimah hi nan Pa cu ka si ko. Cucaah ka zia ka cung u law hi ruangah hin nan sin i Timote ka rat pah hi a si. Amah cu Bawipa cungah ka dawtmi le ka zumhmi ka fapa a si. Amah nih cun Khrih cung i nunnak thar in nunning ah zeitindah ka umtu si kha le khuazakip ah Khrihfabu kha zeitindah ka cawnpiak hna ti kha an chimh hna lai. A kan hnawng lem lai lo nan ti i a cheu cu lungpuam in nan i lak. Bawipa duhnak a si ahcun tuan ah kan tlawng hna lai i hi milungpawm pawl nih hin zei an tuah mi taktak a si. Keimah hrimhrim nih ka ruah zongah zeidah an chim khawh mi lawng kha a si loin zeicahtiah Pathian Pennak cu holh sawhsawh le bia sawhsawh men hi a si lo. Pathian Pennak cu thil ti khawhnak ṭhawnnak pei a si cu. Zeidah nan i thim lai? Fungfek he maw ka rat lai, dawtnak le nemnak lungthin he dah ka rat lai? Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Thlacam u sih. Bawipa kan Pathian, tuchun ah Khrihfabu na ke hram ah rat in na hla thiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in thlarau tirawl na kan hrawmh caah kan i lawm tuk hringhran. Pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan derthawmnak vialte na kan ngaihthiam i tuchun ah hin kan phu kan tawk loin na kan cawi i thluachuah na kan pek. Kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat. Bawipa kan Pathian, tuchun hi kan caah ni sunglawi a si. A hlei in Sunday school a kai tawnmi kan fale senior a phan cangmi an saya sayama te nih Bawipa mino ah Khrihfabu pi cawlcanghnak ah Bawipa puitling cawlcang ding in an rak thlah hna i mino rianṭuantu hna nih lunglawm tein an don hna i an cohlan hna i Khrihfabu ah Bawipa mino rianṭuannak ah Khrihfabu rianṭuannak ah a herh ning in cawlcang ding ah Bawipa pum aa pemi timhcia a si cangmi kan fale minung 22 cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Hi vialte hi nangmah sersiammi an si i Bawipa nangmah thluachuah an si. Bawipa hi bantukin Sunday school a kaimi kan fale vialte an si ah Bawipa kan Pathian mino a cawlcang liomi an si ah Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Maw kan Pathian Bawipa an dihlak in sianginn an kai. Bawipa sianginn a kai lomi rian a ṭuanmi mino chung upa deuh zong an um. Hui kan fanu kan fapa vialte thluachuahnak pe ko hna. A hlei in Bawipa sianginn a kaimi tangcheu in university tiang a kaimi kan fanu kan fapa vialte caah Bawipa na sinah thla kan cam. Nu le pa nih Bawipa a chim zia kan thiam hna lo, a ṭhihruai zia kan thiam hna lo. Bawipa kan nakin a thei deuh i a hmu deuh mi zan um i Bawipa kan Pathian an sianginn a ca an cawnmi vialte hi Bawipa kan Pathian thluachuahnak pe law an caah nun remhtu an nun ṭhatnak ca a si i Bawipa mifim mithiam tampi an i chuah i doctor tampi an i chuah i engineering tampi an i chuah i na rianṭuantu ram hruaitu tampi an i chuah i Bawipa kan Pathian hi kan fanu kan fapa vialte siang na kaimi vialte hna hi Bawipa kan Pathian na biatak cungah an ṭhan i nangmah ṭihzahnak ah an ṭhan i nu le pa lawmhtertu hmaihngaltertu Khrihfabu le miphun an sianginn hmaihngaltertu an si i an pawngkam ah Bawipa mi ṭhalo lam ṭhalo a zulmi Bawipa gangster an um i drug gang zong an um i Bawipa kan Pathian si a tongmi tampi an um. Hi vialte chungin kan fale nih an luat nakhnga Bawipa kan Pathian hi hi kan nu nih a duh lo, ka pa nih a duh lo, Bawipa nih a duh lo tiah an hrial khawh nakhnga ding caah Bawipa kan Pathian kan fale vialte a vengtu cu nangmah hung si hram ko. Nu le pa cu rian kan ṭuan, sianginn ah zeidah an tuah kan thei lo. Bawipa inn ah a khan chungah zeidah an tuah kan. kan thei lo. Bawipa kan Pathian an huai le kom sin ah zeidah an tuah kan thei hna lo. Kan hmu kho hna lo. An hnu ah Bawipa kan zulduai kho hna lo. Bawipa nangmah hrimhrim nih kan veng piak hna law nangmah hrimhrim nih na aw theihter hna law ka chim hna law Bawipa hi hi thil ṭhalo a si tiah na pekmi hna fimnak in thleidannak an ngeih i an hrial khawh nakhnga Bawipa teitu an si khawh nakhnga kan fale vialte nih Jesuh Cathiang chung kan hmuh bantukin tukum kan tlangtar bantukin Filipi dal linak cang 13 ah Bawipa Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna a ti bantukin kan fale vialte nih na pekmi hna ṭhawnnak in hi thil ṭhalo Bawipa si si tongnak te na rit hmangmi si zudinnak te hna kuak zuknak te hna Bawipa kan Pathian zukhnawm vialte chung in Bawipa an luat i teinak an hmuh i an hrial khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau in bawmh hram ko hna tiah nangmah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa kan fanu kan fapa hna chungin na sunparnak langter hram ko tiah kan in sawm ee. Rian a ṭuanmi kan nu kan pa, kan u kan nau, kan fanu kan fapa vialte zong Bawipa nangmah nih veng hram ko hna. An rian ṭuannak hin na aw an theihnak, nangmah he bia an i ruah zungzalnak, na hmai an in hmuhnak a si khawh nakhnga Bawipa thluachuahnak pe hna law nangmah hrimhrim nih leng zungzal hna law Bawipa chawnh hram ko hna. Bawipa kan Pathian aw, an rianṭuannak company hi Bawipa kan Pathian private business a tuahmi vialte hna an business hmunhma an dawr hmun le an restaurant le an arzuatnak le an sushi tuahnak vialte hi Bawipa nangmah an in tonnak an thluachuah hmuhnak an pawcawmnak a si khawh nakhnga rian a ṭuanmi vialte chungin an pawcawmnak ca thluachuahnak pe hna law Bawipa kan Pathian aw, anmah thawngin an company zong an dawr hmun zong thluachuah a hmuh nakhnga Bawipa cuticun rian a ṭuanmi vialte chungin peknak nun in kan ṭhan i thangṭhat nun in kan ṭhan i thlacam nun in kan ṭhan khawh nakhnga nangmah bawmhnak lamhruainak kan herh ko. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah ra kho lomi tampi an um. Covid nih Bawipa a denmi hna tampi an um i tlangrai nih a phak a phakmi hna zong tampi an um. Tlangrai ruang le Covid ruangah Bawipa inn ah aa kuami tampi an um. Thiang Thlarau in leng hram ko hna. An intuarnak Bawipa an tlangrai cio in a rauh hlan ah Bawipa an luat khawh nakhnga luatnak pe hna law damnak pe hram ko hna. Bawipa kan Pathian, hmaizarh ah hinak tam chinchin in biakinn khat lak in nangmah thangṭhatnak kan ngeih khawh nakhnga Bawipa lam kan hruai law tuchun ah hin a zaw a fakmi vialte nih hin an ihnak ihkhun in inn in an i kuahnak in na biakinn thiang an ngeih nakhnga Sam caṭialtu nih sazuk nih rial tidai a ngeih bantukin maw ka nunnak nangmah an ngai, ka thlarau nih nangmah an ngai a ti bantukin an nunnak nih nangmah an hlam i Bawipa an thlarau nih nangmah an hlam i zeitik ah dah ka dam lai i biakinn ka phan lai, Bawipa ka thangṭhat lai tiah thangṭhat nun a ngaimi na biakinn thiang a ngaimi fanu fapa a ser hna law tuchun ah hin Thiang Thlarau in leng hram ko hna tiah nangmah kan in sawm. Bawipa kan Pathian aw, tuchun ah nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Bawipa kan Pathian, Thiang Thlarau kan in sawm. Bawipa pum dih in Khrihfabu thong hnih le kum 20 le kum hnih kan kal lai nak ah a herhmi Bawipa ceihkhan ding ah bupi meeting zong ah tlamtling tein chungtel vialte nih sernak he Bawipa kan Pathian meeting ah kan ṭhut i kan aw kan chuah i Bawipa kan ruahnak kan langhter i Bawipa cuticun kan thazaang kan langhter nakhnga zong lam kan hruai hram ko tiah kan in sawm. Bawipa, tuchun ah na bia in kan cawm ṭhan law, na hla in kan cawm ṭhan law, kan in pekchanhmi raithawinak vialte hi Khrihfabu pumpak cio damnak caah thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. phan cang kan ngaihchiatnak vialte le lungretheihnak vialte cu te cu kum nun nih liampi seh lungthin thar ziaza thar he kum thar chung ahcun lut cio hna u sih. Kan fale khuia nan dihlak cung kan i lawm taktak. Hleice in CE lei in senior nan dawn tharmi hna an vun i chap i a zoh zong nan dawh tuk cun nan aw zong ai rual. Hmailei a ṭha chinchin lai tiah kan zumh caah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan Khrihfabu ca in hmang chin ko hna seh ti kha lunglawmhnak bia ka vun chim ta duh. Tukum kan tlangtar kha ka vun rel ko lai. Filipi dal li cang 13nak si keimah hi Bible cauk an chuah hmasa bikmi khi kaa tlaihmi si i revise an tuahmi he khan tlawmpal ai dan lai caah khan ziah ma cucu tiin nan khuaruahhar hlah u. A hmasa bik i an kan lehpiakmi Bible ka hmanmi si ti kha ka vun chim duh. Filipi dal li cang 33 Khrih nih ṭhawnnak a ka pekmi thawngin zei thil hmanh hung chuak hna sehlaw ka ton khawh ko hna. Khrih nih ṭhawnnak a ka pekmi thawngin zei thil hmanh hung chuak hna sehlaw ka ton khawh ko hna. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tukum kan tlangtar hi teinak nun tiah ka bia bantukin khan a Baibal caang he khin aa lo lo nain khan teinak nun tiin kan ti i cucu kan thinlung ah hin rian a ṭuan bik lai, kan i cinken awk ah fawi bik lai. Kan um kan kalnak paoh ah hin Second pakhat, minute pakhat, nazi pakhat, chun khat, zan khat, cun zarh khat, thla khat tiin a kum in kan nun chungah hin teinak nun timi bia hi a ciah bak in kan ciah lai i kan chim lai i teinak nun teinak nun kan ti pah lai caah khan zei paohpaoh kan tonmi kha teitu a kan siter lai ti kan zumh caah khan teinak nun timi kha tlangtar kan i thimmi si timi zong kha kan fian awkah khan nan dihlak te a thar in kan tlangtar kan tuah hnawhchannak kha ka vun in chimh ta duh hna. Kum thar ni ah khan hi tlangtar he pehtai hin thawngṭha ka chim i mifim mi hna nih hin tei hmasa bik ding ral timi le tei hmanung bik ral timi kha an chim i tei hmasa bikmi ral hi midang an si lo nangmah le nangmah i tei kha si ti kha si. Cun tei hmanung bik ding ral cu Paul nih fiang tein a chim thihnak kha si. Cucaah cun a hmanung bik ah hin nihin cu na nung na dam ka nung ka dam i sihmanhsehlaw ahohmanh hi thi lo ding kan um lo caah a hnu bik i na doh dingmi kha thihnak ral a si te lai ti kha philh hrimhrim hlah. Sihmanhsehlaw zeizong vialte ah teitu kan si khawhnak ding ah hin a hmasa bik ah nangmah nangmah naa tei hmasa lo ahcun a si kho lo timi kha tuzing ah hin chim ka duhmi si. I John Maxwell timi pa leadership lei i cawnpiak thiam ngaimi pa kong hi kei ka khi ka lunglut ngaimi pa si. Mah pa nih hin a chimmi cu hruai hruainak leadership timi ah hin hruai awk ah a har cemmi cu kei kanmah le kanmah i hruai hi si ti. Hruai awk ah har bikmi cu ka hruai awk ah har bikmi hi keimah le keimah kaa hruaimi hi si ti. Mi tampi nih cun zanga zong an hruai ko lai, thongkhat zong an hruai ko lai, pakul 30 ke thong 30 thong 40 ting khat zong an hruai ko lai, rampi zong an hruai ko lai nain mah le mah aa hruai kho lomi minung tampi kha um khawh si ti kha chim. I cucu zeidah a si tiah cun mah le mah i hruai khawh lo ti cu mah nunnak kha mah nih uk khawh lo, mah nih i tei khawh lo kha a si ti. Na nunnak kha naa tei lo ahcun naa hruai khawh lai lo. Naa hruai khawh lo ahcun nangmah duh paoh in na um caah Pathian duhnak he kalh in, phung he kalh in, sikan he kalh in, duh paoh in sokphak loin nun kha khakha na zulhmi cu si ko lai ti kha a chim duhmi kha a si. Voikhat cu Frederick the Great timi Persia ram ah siangpahrang pa pakhat cu Berlin khualeng lei te ah khin lam lennak um le lam a leng ciahmah khuaruat pah lam leng ciahmah mah lio ahcun ṭhiangṭhunh te he tarpa pakhat a ra le khut tiah na ton tikah khan siangpahrang pa nih cun ka pu ahodah na si tiah a ti siangpahrang ka si ti I am a king siangpahrang ka si ti Amah kha le Frederick kha le siangpahrang si tikah a lau le siangpahrang e a ti le a nihsawh. Nehsawh pah khin mu siangpahrang e zei bantuk siangpahrang nangmah nih cun khuika ram khi dah na pen na penmi na ram khuika dah si tiah a ti. Aw ka penmi cu keimah le keimah hi si ko ti. Keimah hi keimah tein kaa uk ka pennak ram cu keimah hi si ti. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin mah le mah i uk khawh nun hi a biapi tuk i Thiang Thlarau a comi hna nih cucu an ngeihmi si. Nihin ah hin thlarau ka co, thlarau ka co tiah zeitluk hmanh in au law na nunnak kha na uk khawh lo ahcun thlarau a co tiah ahohmanh nih an ti kho lai lo. Thiang Thlarau a comi hna cu mah le mah aa uk khomi an si. Timote cakuat pakhatnak, sorry, Timote cakuat pahnihnak dal khat caang 12 ahcun, caang sarihnak ahcun Khrih nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo. Dawtnak le ṭhawnnak le mah le mah i tei khawhnak he khan a kan uk e ti. Cucaah cun nihin hi kei Thiang Thlarau ka uar bikmi cu ka nunnak uktu si caah an si. Ka nunnak hruaitu si caah an si. Ka nunnak ah bawmtu si caah an si. Mah Thiang Thlarau cu kan herh. Zeicahtiah cun nangmah te hi nangmah nih i uk hi har tuk. I zuam len law nai uk kho lai lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau na co i Thiang Thlarau nih na nunnak lam a hruai i Thiang Thlarau nih an uk ahcun na nunnak cu amah tein uk cia si ti hi Baibal cawnpiaknak si. Minung hi keimah timi nih hin Pathian mifa kan si hlan ahcun a kan uk ti kha si. I, I am, I timi nih hin kan uk. Mah cu keimah timi, I timi cu self, ego ti zongah an timi kha a si i mah karkalak huih, mah ca, mah thangṭhatnak kawl, mah duhmi tuah, mah sining paoh in um timi kha a si le mah nih cun thihpi tlak kan ti lai maw deadly sin thihnak a phan a phanhpi khotu sualnak phun sarih a chuahter tiah Roman Catholic Roman Catholic theology ah a um. Mah cucu seven deadly sins timi cu Bishop Gregory I timi pa nih hin a rak chuahpi hmasa bikmi si an ti. I cu Bishop Gregory I nih a chimmi cu Baibal ca hi kan zoh lengmang tikah hin sualnak phun sarih minung nunnak a ṭawnṭemtu, a ṭemṭawntu, harnak a petu, cawl kho loin a tuahtu, zungzal thihnak lei tiang zong in a phanhpitu sualnak hi Baibal ca chungah sualnak phunphun an tampi ko nain phun sarih um tiah a ti. Mah cucu a chimmi cu Thomas Aquinas timi pa nih hin Cu a chim hnu kum zabu tampi hnu ah hin a hmaanmi si mah hihi an ti i cucaah cun Thomas Aquinas cu RC theologian a si caah khan mi tampi nih mah cucu an i tlaih i thihnak lei ah kan kalpi khotu sualnak phun sarih chungin teinak luatnak cu Khrih thawng lawnglawng in um ti kha Bible cawnpiaknak kha si. I cu sualnak thihnak lei kan kalpitu sualnak cu a pakhatnak ah zeidah si kan ti si siah cun porhlawtnak tei har ngaingai mi porhlawtnak si. Minung hi aho paoh hi kan i porhlaw dih. Kaa tawidor ko tiah a timi zong hi kan i porhlaw. Mah ca cun Reverend Dr. Sikhia nih a chimmi kha kan chimh cang rua hna ka ti. Mi nih nan i thawh nan i thawh le kei ka aw cu a chia hru deuh le hla ka sak tikah hin a bia tein rak ka ngaihpiak ko u nan timi khi ti auh cua si ti a paw cua auh cua timi um le a paw cua timi cu langhngan pi in aa porhlawmi hna khi a paw cua an si ti Eh kei cu zeihmanh ka si huaha lo le hla ka sak tikah hin ka aw zong chia le a bia te tu rak ka ngaih piak u. Thantlang peng lei kan unau pa pakhat nih a bia lawng ngaih ding tham cu sak hau ṭung lo a chim khan chim ko chim khan chim ko aa toidor ngaimi a lomi zong hi aa porhlawmi kan um. Bia kan chimmi hi toidornak kong kan chim kan chim bu hin kan i porhlaw pah lengmang. Keimah zong ka si lengmang. Mah cu tei cu a har tuk caah hin mah porhlawtnak timi cu ai timi nunnak nih a kan uk chungah hin porhlawtnak te hi kan nunnak ah hrawktu ngaingai a si. Pathian sunparnak a phentu hi porhlawtnak a si. Mah cucu tei hrimhrim a hau. Aho thawng in dah na tei khawh lai? Thiang Thlarau thawng in tei khawh lai. Khakha Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. A pahnihnak ah hakkauhnak. Greek hakkauhnak. Hakkauh hi kai za cang ti a thiam lo. Tangka hmuh hmuh chin lengmang duh. Zei paohpaoh kha duh chin duh chin lengmang. Mi nih tlawmte ting hna selaw keimah tampi ting ning timi thinlung ngeih peng kha hakkauh si. Nihin hi Chin miphun hi hakkauh nun nih a kan uk sual maw ti hi ralrin hau. Sangapa nih hin chim tawn i nu le va khuah rumro hin rian ṭuan hlah u law fano ngeimi cu nan fa kha zoh u law pa lawng hin rian ṭuan u law nan zatnak in khuasa ko u law ti hi a chim tawn. Dawtmi le nau hna, nihin ah hin phaisa kawl cu a sual cu si lo. Kan pahnih kan kawl zong ah hin khim cu kan khim tuk lo lai nain Dawtmi le nau hna, a phaisa rumro kha ruah a si ahcun ṭihnung dakaw Timote cakuat nih mi tampi nih hin tangka an duh tuk caah an zumhnak kha an rawhter tawn te. Hakkauh tuk te hna hi hakkauhnak nih a kan uk ahcun rawhralnak le sunghnak lawngte si ti kha a si caah mah hakkauhnak cu ai timi keimah timi nunnak nih a kan uk chung ahcun hakkauhnak hi tei a har tuk caah hin teitu kan ngei Jesuh a si. Jesuh Khrih ṭhawnnak thawngin cu hakkauhnak cu tei khawh a si ti kha Paul nih kan cawnpiakmi cu si. A pathumnak i a kan dawnkhan ngaingaimi cu Mirang nih lust an timi lust sexual desire kan Lai Bible holh cun hor duh cuai mah hihi a hrampi an zoh tikah hin va cung paduh nupi cung nuduh tiang khi a sawhmi si dawtmi u le nau hna Mah cucu pumsa duhnak, titsa duhnak ti zong in khan kan ti khawh. Kan pumsa duhnak, kan titsa duhnak, horduh cuainak timi kha ṭihnung ngaingaimi si. Mah cucu minung ahopaoh nih hin ngaih si. Tei a har ngaingaimi si. Keimah timi nih ukmi nunnak ah mah cucu sexual desire timi cu tei har ngaingaimi a si i tei khawhnak kan ngei. Jesuh Khrih thawng in kan tei. Mah cu Paul nih chim duhmi si. Jesuh Khrih thawng in kan tei nihin ni ah. Mah cucu tei khawhnak ah cun minung thil sa in cun a har tuk. Jesuh Khrih thlarau bawmhnak thawng in teitu kan si. Kan tei khawh hrimhrim. A palinak ah hin envy Envy timi cu ziar ngaihnak, nahchuahnak kan ti ko lai. Ziar ngaih nahchuahnak hi keimah zong hi ka ngei lo ka ti ahcun Pathian nih a ka lih ka lih ka lih tawn. Ziah ti cun mi nih thil ṭha an tincomi khi ka tinco ve lo tikah khan ka lungchung tein zeiti phun in nahchuahnak phun te a ra lengmang ko. Pastor pathum pali kan um le Sang pa phungchim ṭha deuh a ti le Simon pa phungchim ṭha deuh nan ti ah khin ka thin te khi vik ka tho le tei ka zuam hna lai ti phun khi ra cu mah kha zeidah si ziar ngeihnak hi i pheh hlah u nan ngei dih cio lai na tit sa mihring sinak na tei khawh lai lo Jesuh Khrih thlarau thawng in tei khawh si mah kha Paul nih hin a kan cawnpiak dawtmi u le nau hna minung kan nunnak hin mah hi hrial awk ṭhalo in kan na ngeih cio bak mi an si kan na ngeih cio i pheh duh hlah usih tei khawhnak ding ah hin kannih cu mi vanṭha kan si Khrih nih a thlarau kan hrawmh a kan pek cu thlarau cu dawtnak ṭhawnnak mah le mah uk khawhnak in a kan thawmhtu si caah teitu kan si Khrih ṭhawnnak thawngin ti kha Paul nih hin a kan cawnpiak cucu kan dihlak caah a hmaanmi zong si ti hi nihin chun ah i lak cio si tiah kan sawm hna. A panganak ah hin Mirang holh cun gluttony a ti le pawkauh orkhut Thantlang lei holh cun mu orkhut orkhut hi mah hin cun sangapa hi a luat ka ti ani hi rawl ei in kan sawm tikah hin a ei lo phun ei bak lo a toh te hna zong khi maktek a thah ahcun ei bak ti lo ze kan paw ca ṭha lomi a theih cu mu kei cu kai sum kho ti lo a toh nan chiah bak ah khin ka ka nih a duh tuk i ka paw nih celh hoi lo mah kha ka ei ka ei ka ei ka ei le ka ka ahcun thaw ngai le ka paw a khan san dah a piah le zan khuadei ka paw lin le zitanh bu he zan khuadei kum atu le tu ka zun ka thaw le kan nu nih ka mit kuh na ka hrawh dih na zun tam te le ti le kei chim duhmi zeidah si tiah cun orkhut timi te hna zong hi thihpi tlak thihnak lam a panhpi khotu sualnak a si. Tikor, khaini, zukhmawm nih lem hei ti bantuk te hna zong khi orkhut a si. Mah ca cun deadly sin ah hin Gregory, Pope Gregory I le Thomas Aquinas nih an chiah bakmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna, mah cucu na tei kho lo sual ve maw, ka tei kho lo sual ve maw, teipitu kan ngei. Jesuh Khrih thlarau ṭhawnnak a si. Khrih Jesuh a ka ṭhawntertu thawngin zei thil hmanh hung chuak ah kon ka ton khawh ko hna, ka tuah khawh ko, ka tei khawh ko timi kha Paul nih a vun i chalhmi kha si. Dawtmi u le nau hna, kannih zong mi vanṭha kan si. A paruknak ah hin thinhun, anger, Thinhun. Mah thinhun hi thihnak lei kalpi khotu a si le thinhun hrimhrim cu phundang kan chim si ahcun thintawi tinak a si mu. Thin a tawimi khin thinhun a hung peng cu. Le mah caah khan keimah hi ka thin tawi ngai ve le ka tlanval lio ah hin tar pawl tar tar pahnih hrawng he velh ka timh hna. Ramriahnak ah pakhat pa cu sa kan chumh le ka vun te i ngakchia fafa nih sa vun te cu orkhu a ka ti le in that ko ning law ka ti le namtong ka va lak le ka zuan hnawh le ka tuk lai ka ti bak ah khin an ka tlaih. Dawtmi u le nau hna, ka tlanval lio ah hin minung pahnih nih ngunkham hi minung sawsawh si lai lo, a lung ah hmul a keuh lai tiah tar pahnih nih ka ti. Asinain Bawipa nih sunparnak co seh. Mah pa kha nihin hi thawngṭha bia chimtu dirhmun ah Bawipa nih a chiahmi hi Jesuh Khrih Thiang Thlarau ṭhawnnak bawmhnak si. Mah ka thinhun ka thintawinak vialte kha nihin hi a ka control tu um i a hun dengmang zong ah hin hung thai hlah a ka titu ka ngei. Sualnak hi a lang le lang lo lawnglawng um. Thinhun zong hi na thin a hunmi zeitluk na thinhun zongah na mithmai ah a langh lo i na awka in a langh lo si ahcun thinhung lo dirhmun ah na dir. Lang lo tiangin a kan control khotu hi Jesuh Khrih thlarau si. Pathian ṭhawnnak a si. Mah cu ṭhawnnak thawng cun teitu kan si. Dawtmi u le nau hna, na thin tawi cio ko lai, ka thin tawi cio ko lai, fanu cungah, fapa cungah, u le nau cungah, hawi le kom cungah zeitik caan paoh ah atu zong meeting kan tuah la le meeting tuah tikah hin thin a tawi khun le i ralring usih. Mah tluk ka chim ko na i bahrang nan chim chitchet ahcun balo a chuak lai mu. I ralring ko usih. Bawipa nih kan bawmh lai. A donghnak bik i cu thathut laziness. Mah thathut hi hell ram lei kan kalpitu si. Sianginn kai ah thathut, rianṭuan ah thathut, pastor rianṭuan zong hi thathut ngah lo kan ti sang pa nih. Kan i tong tawn le thathut ngah lo kan ti tawn le keimah hi ka tha thu pah nawn tawn ve le hoi dang cu ka hin powerpoint te hna ve te hna tuan hmang mu computer zero te he ve kei hi ka ka bak in ka chim mah zong hi thathut phun kan si le ka ralring ve lai Bawipa sinah thla ka cam lengmang mah ka thathutnak hi keimah ten tei har tuk caah Bawipa rak ka bawm ko Pathian thlarau ṭhawnnak thawng in ka tei lai tiah ka zumh le ka tei ciahmah ve ko tu hi. Cucaah cun dawtmi nulepa u le nau hna, nihin ni ah hin keimah timi nunnak pi nih hin mihring sinak nih hin kan nunnak hi a tuam i Khrih mui kan cuannak hi hrawh i Pathian sunparnak kha phenh i mi nih Pathian thangṭhat kho lo le mi nih Pathian kha sunparnak pek kho lo tiang in kan nun zia chiahrumi kan i porhlawtnak, kan hakkauhnak, pumsa duhnak ah kan nunnak kan chiahnak, miziar kan ngeihnak, kan paw a kauhnak, kan or a khutnak, kan thin a tawinak, kan thin a hunnak te hna, kan thathutnak te hna hi Pathian sunparnak phenhtu a si. Minung fa kan sinak, mihring kan sinak ah mah hi i ngeih lo khawh lomi nunnak ṭemṭawntu an si. Mah vialte na tei ka tei khawhnak ding ah hin kannih cu mi vanṭha kan si. Teipiaktu, teitu Jesuh Khrih kan ngei. Jesuh Khrih a ka ṭhawntertu thawngin zei thil hmanh ka cungah hung chuak ai kun ka ton khawh ko hna, ka tei khawh ko hna. Teinak nun ngeitu kan si. Ralṭha tein kal usih. Bawipa Thiang Thlarau sawm usih. Zeizong vialte Bawipa thawngin teitu kan si ti kha nihin chun ah hin hrawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Secretary pa nih thawng a kan thanh cia bangin luh lei ah khan inn ka hram ah minthutnak kan chia i Khrihfa upa nih an tlaih ko nain a hmu man lomi a thu man lomi kan um si ahcun pum dih cangka kan chuah pah in nan dihlak minthu ta dingin kan i sawm hna. Cun pum dih le cangka hi Life Center lei ah khin chuncaw kan va ei ta lai. Zeidah kan khan piak nan hmuh tikah foi a foi tein eimi khi si lai. Nan paw khim fawn lai. Mah te kha kan dihlak in kan va panh ta lai i kan va ei ta lai. Mah khan a dih in biakinn ah kan dihlak in kan rak lut ṭhan lai i mah cun meeting kan peh colh lai timi te kha vun than ta kan i duh hna. Cun thong thawngpang a thei lomi kan um kho. Secretary pa zong kha chim kan rak philh i veisi kan Khrihfabu chungah ngaihchiatnak a tongmi kan ram lei ah kan um. Kan Khrihfabu i kan member a simi Pu Than Hmung Lawngtlang i hringtu a nu Sui Tha Pi nih a kan thihtak. Mah kha tuzan lei meeting a dih in Khrihfa upa le cun a si khomi kha an inn ah kan va leng te lai i thlacamnak te kan va ngeih piak te hna lai timi te kha cun nan umnak cio zong in thla rak cam piak cio te u timi zong kha vun than chi ka duh. Cun tuchun Bawipa tlang thiang ah a rak chuakmi zumtu nan dihlak cungah Bawipa thluachuat tlung ko seh. A bik in thawngṭha chimnak in siseh, Baibal relnak in siseh, thlacamnak in siseh, hlasaknak in siseh, caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Hmaizarh cu hinak hi a tam deuh kan i pum khawhnak ding caah ṭha tein kan pawngkam kha innpa chakthlang chungkhat sahlaw kha sawm cio usalaw tam deuh tein biakinn kan phak khawhnak ding hawi sawm i zuam cio hna usih timi zong kha chim kan i duh hna. Kan dihlak kan dir lai i thangṭhat hlanak hla kan sa lai, thluachuah peknak in kan caan kan tongter lai. Cucaah kan biaduh a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, an ram bawi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin chun Bawipa tlang thiang ah kai i amah thangṭhat i thawngṭha bia ai hrawmmi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah siseh, a ra kho lo i online in Pathian thangṭhatnak hmun ah rak i telmi Pathian fanu fapa nannih vialte nan dihlak cungah hin a dong kho ti lomi kan Pa Pathian i a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami daihnak, hnangamnak, lawmhnak, lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh.